Fáilte Inniu is irisúr Nuachta mé, agus tá mé go le scríobh halt atá bunaithe ar cluiche inta a bhí ar siúl inné, cluiche peile, idir dhá ar an áitiúil. Ach ar dús tá mé go fríd template le cuidí liom an talt seo a scríobh. Fan go bhfeiceadh muid go dtí atá ar an template. Thuas an seo sé an aim an nuachtain. Is sé aim nuachtain sagamsa ná glór na Gaeltachta. Hís faoi sin tá cionlíne daí a chur an síos ar codé a bheits an alt bunaithe air. Bíon fótheideal hís faoi sin arís, Ábhar eile atá an a chur an síos gitabag níos mó ar an alt. Hallan seo tá intrúir an. Agus in san intrúir ba bhfuil na cuaig ceisina a chluideach. Cén ar tharla sé, codé a tharla, cén feadh ar tharla sé, cá hat ar tharla sé, agus cé a bhí a gceist. Chomáile sin san alt nuachtain ba bhfuil foinsí a chur isteach. Bé muid ag scríobh san Aimsire chaite, agus bé mé géirí cant dhíre agus cant inghíre a chur san aireamh, mar sin béidir agalú le duine himróirí. Tá sé tábhacht a fós a bheith scríobh in ord ama. An sin tá conclúid de dhí, ach chimar bag ag deireadh a chur an síos ar an rud a bhfuil an alt bunaithe air. Tá spás agam an seo de fictor, agus cion tideal hís faoi le chur síos a dhéanamh ar an fictor ná ar an grianghraif. Nis, tá ma nótaí an seo agam, tá ma template ré agus tá méid tus a chur leis an alt. An dig le codí liom? Inta. Nis, scríbhí muid cion lína. Cion lína don alt seo ná cluiche ceannis choirthe. Sin deas násta, cluiche ceannis choirthe. Agus tá a gceistin sin fásta, cílíonn sin go dosaíonn na fácail le leis an litir cíarna. Fátheideal inis, gitabag eile faoin cluiche peile. Bhí cúil cinneanna ag an bhfumaite deireanna, scríbhí mé sin. Cúil cinneanna sa bhfumaite deireanna. Is cinse go mé daoine a géirí an talt seo a leo. Nis, don intrúir, cén ar tharla an cluiche? Tróna inné. Tróna inné codé bhí an. Bhí cluiche den chéad Scoil an. Scríbhí mé sin. Bhí cluiche den chéad Scoil ar siúl. Fan go bhfeiceadh mé maithid nótaí. I gcríobh an chondaí, sin cén feadh bhfuil mé géirí scríobh faoi. Cén feadh i gcríobh an chondaí. I gcríobh an chondaí. Agus daag sé an lucht féachana ar bís, scríbhí mé sin comai. A daag an lucht féachana ar bís. Nis, cá hat agus cé bhí a gceist. I barc na ngéal a bhí níomh pátar agus ná piersaí in arca a chéile. Sin na canse inta mai. Nis, tá me sé go deireadh a chur leis an alt, tá mé go foinsí a chur isteach, conclúid, grianghraif agus cion tideal.